Tronglaobigi thoudokta kuki militant singna punsi nongna pikam na hanbi krabai cha chahi naujariba tomthin amadi chai yaisna nigi mapu amadi mapokaloni na apokpa pokpi anina kanglaipak ki miyam da haijaba warolama thamrakli pumna mapoi kokno na khuramjari ngarang tang kunthra thamari inglis ngani kuntaruk yaifaraba sagol senimita makhada sahi taujariba aikoi anigi babana lebak miyam da gi masu ani haibadi aikoi anigi cha layoi krabai cha tomthin amadi chai yaisna gi lebak miyam da kathok Chakraba Thawa Yaudra Haksang Singadu Maite, Quiki Chenebiki Matungina, Mathomangam Pangthok Chenebaki Ayaba Nijaki, Maduki Pakumani Irecha Sina Takpirak Power Pump Sing, Haninga Laitana, Apinba Pokche, Punamupu Tagaba Pongdokcheri, Thawa Yaudra Haksang, Lengaki Mirin Sang, Mokta Queen Tamba Yadabana, Mathomangam Pangthokpa, Pangthoktaba Mirin Sangidi, Laktokaba Yarakloi. Separate administration Talibukambuna Diasi Bahaksang, Tonganangak Selaga Tamitajai, Aikogidi, Tronglaobita Natana, Manipuri Mapung Kudimakta, terroristing na apama matam amada bom kapsilaga hekta pokai hanba ngambanina amadi aduguma tahola haibiri balengak nasu thingba ngamdana lakli banina ichani gi thawai yaudra bhakchang singasi bom na amu kapsilakpada thengnagadaba mapa mama oijari bai khoiten natana manipur integrity gi damakta thawai ba pontha oiduna chongthok pirakliba maitai athoba thobi singda lakadaba chaina amadi matamdudal tholakpa yaba khudong thibasing adugi su khantha aikhoi babana miyamdagi nijariba yathang amadi miyamna pibirakpa poktak sing phigau sana October Galona Taramna Lokshinjari. Manipur territorial emotional integrity volume Lobiraga, Mang Tung, Oyet, Kupna Kantabiraga, Bibirakliba Miam Gipautak, Injaboina, Miam the Katukcha Karabejani Gitawa Yaudra Hakchang Polangda, Aikoya Honobingagna, Matomangasi Pangtuk Jerege. Aikoi Lamjing Biriba Singna, Sinbiriba, Haying Tangani Tamanga, Ingisani, Kuntaruk, Tanzanimita, Hakchang Polang Sing Lobiraga, 3rd May 2023 Gi, Horokiba Konjangamasung, Ichani Leikhidrabagi Hoda. Thawai katpikiba thoba makhura maton singgi aroiba yatafam oiriba phagawchak ikhai da leiba kanglaipak ki puwari ga sagonaraba moirang kanglairol da chobo phida ama kalliba lamthabung asida aroiba mathomangam pangthokpa asida babai ma ani gi ayaba makhada aikoi gi su khujek pijaragi haina phungdokchari masida leibak miyamna saruk yabiduna aikoi gi leikhidraba icha ani gi amadi ihawasida mamangdagi hauna ngasi phawda thawai katpikiba athoba sing aso open yawbagi chaina khangbiriba sing punuma asigi justice phangnaba honabagi apunba khongjang asi maning hankidanaba honabada punna thaudang lawminaba amadi miyamgi apunba NRC asi athuba matamda thabakta onthokpiraknaba safu asi anauba inot haminasi haina lebak miyamda ikuk nona hajari